To, pini ladak Niyang Karbi Anglong, dak 9 nong Amreng constituency a PS along, dak Arnam Teplong a PS along, pini nelitum aphrangsi pherangke abitung atum aphan kachepha pon, lapen pherangke abitung atum tovar kasiksak keheno ko-an ani setame alangtum bor-i pen, dak nelitum along nangkahumri, kevang tek nangchepaduk apot alanglitum aphan aphrangsi neli ahin pen pherangke abitung aphansi alangtum aphan choro pajir aphranglo. Nelitum pini ladak 9 Amreng along, Arnam Teplong a PS along, kopi apotsi press meet do nangkok ma, lapen media chohang nangkok ma aphuthak lahelo, je kedamtang dak Arnam Teplong along CM interaction program nangkebi ahut, alanglitum dak program kebi ahut alangtum pulo, Arnam Teplong ke APHLC ke ati eta avelo. Dak ke herek lorlo pusi alangtum pangdak ponlo. Laso pangdakdet pen aphi alanglitum Taseng along puthot mass joining dodamlo. Laso pen an tame so dak angbong along along tapa tame lapen adunthu dodamthulo. Lapen parnisi het tame dak Hawaipur along setame alangtum mass joining bilo. Seta laso along abang nelitum Arnam Teplong PS APHLC amaiphu lo nelitum non dak chetong rapet arpu do, klem rapet dam rapet atum akorte do-an setame nelitum secretary lapen president pen danglok, FYR pen danglok, members pen danglok an setame nelitum dak Arnam Teplong along abangke isi APHLC avelo puke lake lam chobai pusi nelitum bangso amei along pen, laso media hoi along pen nelitum pachethang ponthulo. Lasi nelitum dak Arnam Teplong a PS along abangke nelitum kedamtang MP election setame nelitum kehai pon mesen pensi nelitum pehai ponlo. BJP atum ke dak ke nangkelongdun ta kompik an. Udangdam nang pulo tangte All Karbi Anglong pen setame kehai kemenei a PS pulo tangte itum dak 9 Amreng Arnam Teplong a PS pensi kehai kemenei pusi itum chethek pon long. Lason, laso adim si pini arni ke dak ke APHLC avelo puke lake lam chobai alam. Lapen laso arni kejondun setame labangke dak Arnam Teplong along pen meeting dodet pen Taseng along meeting dodam aphi, halaso setame meeting along mass joining dodam lake nelitum APHLC amonit ke badu ta dunde lapen BJP atum si lato ke laso along amei along abangke chejondunlo. Lapen parnisi het tame hala BJP along kejondun tang, Taseng along kejondun tang atum si Hawaipur along tame puthot jondunthulo. Lasi nelitum pini arni alangtum kisuman komane abangphu matha ta avehaiji mane, nelitum Arnam Teplong a PS along abangke secretary president nelitum helo pu mane. Setame nelitum Arnam Teplong a PS along abangke secretary president tame nelitum left wing, right wing along setame nelitum lahelo amen, lapen laso amen ateng pensi non nelitum dothiplang, athema lake nelitum le pu ketok tap kapunai tap kalilo, lake nelitum APHLC atum itum leadership laso kehok alolo, laso ateng pensi non nelitum inut dothiplang. Lasi hala komane abangphu atum abangke itum helo leader lo pu pen, Tuliram along pen CM akehai along pen tangka chovan tahai mane, setame labangke lake lam chobai, lake nelitum APHLC atum dothiplang, lapen lason thaksi kedamtang ra mass joining bilo, dak Arnam Teplong a PS pen ta la-an la-an pu do-olang mane, nangjondunlang do-olang pu ningje tahai mane, setame non alokor along aprek ta konane bi pu tangte bithunon. Hala BJP nangjondun tang nonse kodak ta nangjondun lepo. Amat 10,000 le pi ta nangtum nelitum ninghang, 20,000 le pi ta ninghang, mate 500 le nangtum roin ta ninghang. Lake nelitum ke nangkepudun athai ave. Lasi nelitum Arnam Teplong a PS along abangke ingtang kringlang, lapen secretary president non putok itum abangphutin setame laso bang tangka pen nangkebai, lapen bang kopine pen nangkebai, kopine alam thulam dok pen nangkebai pu abangke nelitum abangke kroi thekthe lapen duntong thekthe. Ilitum asar J I Kathar, ilitum Karbi Anglong, Karbi akhei atum pini sungpiklo boipiklo pu Sixth Schedule aron ateng pen ikethan along abangke lake ahokpet pusi nelitum mathadam ansi non putok tame nelitum dothiplang, lapen non kevangji MLA election tame nelitum puthot chu kedamtang kehai kemen ta kelang, puthot kehai kapipi pesen, pipi ponsenji pusi nelitum abangke puthot chesik chedang ponthubomlo, lapen pini pen kechenglo, pini nelitum dak executive meeting dolon, lapen rat ameipi non kevangji Deobar arni abangke nelitum ladak Arnam Teplong det, nelitum la left wing, left right do, la angbong nelitum kachingki kachingvaiji, nelitum rat ameipi, nelitum kachesik pon pini pen laso amei along pen chengponlo, lapen ilitum asar J I Kathar, lapen Bikram Hanse, lapen Angtong Ingti Kathar, lapen son thaksi Central Committee atum aphanta nelitum so arni abangke un-an te chetong nangpachetongji aphan nelitum chohang ponji, Lasi ilitum asar, ilitum ladak CCA along lo, dak CCA president secretary atum sami, alangtum sami itum birta piponji, lapen non ephrang evangji ke, komane abangphu pen BJP leader atum, kopine nangkether nangkehapon dokokji pu ke labang ilitum matha sitame, nangkether nangkehap nang lason nangther hap ta dui mane, sitame ilitum kroikre nelitum dothipji, lapen alangtum mathai mane. Ladak Arnam Teplong along ke nangtum APHLC atum jongsi ingtang theplang pute development manri pute nangtum matha tahai mane. Sitame nanglitum jongsi dak ke development vanve ong, nanglitum ke vote abang alongle ongji. Ako nanglitum ke development ke kepini atum lo. Nanglitum pipon thekthe, lapen nanglangkon thekthe pu tangte dak ke opposition kangtangji angring abang thetan khangjang lo. Lasi chu kedamtang sitame alangli Rupsing Teron kehai sitame MAC election ahut sitame alangli vanglo. Halaso tame tovar kang kaheno tovar ka alang chingkoi tekang plak an. Sitame dak Arnam Teplong pen ha 5 kilo an. Kheroni an pusi lang plaster nangpipo pusi lang chak chak tekang. Laso chechak tekang ateng pen alangli nangpaplengple. Non ta vanglelo kedamtang arnisi het ladak Arnam Teplong pen dan vanglelo, dak ta interaction program nangbilelo, CM abang nangchechak kangdunlo, tovar nangpipo pu. So tovar ke nangkipi ne nangkipipe ne. Laso tovar akha avelang. Song kachechak tap ke dopiklo Karbi Anglong CM ke. Along pen ke ahok pipe pu nelitum pupe. Klem pu ta nelitum pupe. Sitame Arnam Teplong arat ke keduk kelak arat, kesung arat pu alangli matha peme pen nelitum aphan dak Arnam Teplong pi apotsi pini APHLC ingtang aret, kopi apotsi dak ke kehai me varet pu tangte opposition kangtang athe abang lahelo, dak ke development nangpipe ajoine pensi nangtum BJP aparty atum abangke dak abangke vote abangke kelongpon kompon somlo. Lasi non tame laso tovar nang survey chot pu tangte kom ong ong lang, ako kom pigri mo ke ipak ta nangtum vote longponpe, non MLA election pen kom bompo, jongsi laso tovar MLA, MP, MLA election aphrang jongsi nangklemkle pulo tangte nangtum ipak ta longledet na. Lapen ako MAC election mo nangle thulo. Oh, tangte pini dak Arnam Teplong angkang itum pini arni tarik 26 arni 9 nong Amreng along dak Arnam Teplong angkang along mei kedo nangkok, mei kedo nangkok atheke nelitum lahelo kedamtang ruling atum kevang dak APHLC kedo-an atum aphan nang march dun-etlo pu, sitame nelitum ahoklo kejapon lapen dak a secretary, a president, kadokave kedo-an atum pusitame non mate nelitum dutung la thirthe pen lapen nelitum laso angbong anuttin ta kam asai dore pen ajok masi nelitum mei abang non ason chepha pusitame nelitum apor ateng pen chetong-nelo. Pini apor abang nelitum chetong pen chetong nangkok along abangke jasemet nelitum kedo nangkok abang lalo. Dak a development ke kachiklem nelitum ke ahoklo, authority lo, council atum ke nelitum ta kipudun ning ke thangta ave. Athema nelitum ahokpet abang APHLC atum abang ta nelitum ta isi asong lo, amatsi nelitum ta ko-an amat kedun rup pu abangke nelitum ta dun thekthe. Lapen ansose opposition le ave pulo tangte non ason a development ta nangle ta nanglele. Laso ajoine si non nelitum kevangji aphrang aphan pusitame nelitum ansose chepangtang ponpo, lapen anse nelitum chethan chimum ponji. Kevangji lang nelitum methang adaito pen nelitum methang arai kopima do-an abangke nelitum rong pen ke nelitum chesong pon thippo, do thippo. Lasi kedamtang an abangke, padam nangkevangji an abangke nelitum kemesen pensi nelitum klem ponpo. Lapen bidi suri ta kipi ponpo. Lasi mei along abangke neli ta nelitum ta lapu-an kaningje un ba kethe ave un pu ke kali puvoiphit sitame nelitum amonit le chelang pu sap jiji jajat pu sitame athema nelitum ta rong along ke arpu lo. Arpu pen atengsi nelitum ke chiklemlo, chodambomlo. Lasi nelitum asong ta APHLC along abang det ke ingtang kring si dolo. Pen do-an alam abang epu neli pen adunthu abang pathan na. Ma neli lam abang la-ansi ingtonpon. Pini aphrangsi ladak Arnam Teplong ahavar along nelitum APHLC asong pen nanglitum press media korte atum aphan apor ateng pen nangpali thek apot suri suri akardom nangpajir-iklo. Kardom. Lapen pini ke nelitum thihek pen press meet kehang alamthe ke lapuson helo. APHLC atum pini dak Arnam Teplong along pen right wing, left wing pen sitame nelitum isipet si dobomlang lapen ansose nelitum jakong kapangtang ponji aphansi nanglitum nanghanglo. Lasi non nelitum dak agenda along do Arnam Teplong a PS right wing, left wing a secretary, president pen danglok PS along klem rapet arpu kedo atum an do-an ta dothip lang APHLC alongsi. Lasi non neli abangke lam abangke pu-an elo amatsi pu neli pachinipo lam jai atum aphan non nelitum non tong sekot abangke pu neli iklo ba nelitum a kono pu advisor. Dak nelitum aphan bidi siri nangkethan un abangsi na nelitum APHLC along right wing along advisor si kechengsi abangke lahelo lam pachinipo lapen pu pachinidet pen aphi pu left wing pen bidi sar lo lata lasi pachini ponpo. Lapen lote pu secretary, left wing a secretary si pachinipo. Lasi neli lamthe abang pas kang.